All is well, and all is well. We have had the message, shalom, and all is well. There is a place of path behind the Inyavid, so rest, very blind, rest for all is well. All is well. All is well. We have the message, shalom, and all is well. Oh, there is a place of perfect behind the Inyavid. So rest, little blind, rest, for all is well. All is well. All is well. All is well. We have heard the message, shalom, and all is well. There is a place of path behind the Inyavid. So rest, little blind, rest, for all is well. Welcome, welcome, welcome. Holy Ghost, we will come with power, Lord. Come with power. Oh, put an effort. You can come forward, my brother, and open the meeting with a word of prayer. Welcome, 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 Holy Ghost, Holy Ghost, we welcome. Come with power, Lord. Come with power. This very hour. Holy Ghost, we welcome, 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 Holy Ghost, Holy Ghost, we come with power this very hour. Oh, Holy Ghost, we welcome. Let us pray. Tinokutendai Baba, tinokuonga ishe mashita ishitenzi Yesu Kristo. Tinokutendai nokutipa umwe mukana zvekare wekusangana
chete kurumbidza zita renyu nokukudza umambo hwenyu. Mazvita panguva dzino Jehovha tinokutendai nekuti maona zvakakodzera Ishe kuti tiuye muimba yenyu kuzokuvongai Ishe tenzi wangu. Izvo zvinova zvakanaka misi nenguva kuti tigare tichikudza zita renyu tichirumbidza umambo hwenyu. Zvino chivai nesu Jehovha sezvatataura kuti welcome Holy Spirit, ivai nesu pakati pedu wakaipa agoshayiwa simba. Mutibate Ishe tenzi wangu tigozwa ivhangeri shoko renyu, mugobata Ishe tenzi wangu nomushumiri achashumira muzuva ranhasi. Tinotenda Ishe tenzi wangu tose tichaitirwa nyasha patichanzwa kutaura kwenyu Mweya Mutsvene. Tinokuvongai tosiya zvose mumbiri yenyu tenzi Jesu Kristu. Amen. Blessed be the name of the Lord Jesus Christ. God bless you, my brother. God bless you, my sister. Amen. Sinomhlobo ongu Jesu ono. Sinomhlobo ongu Jesu sinomhlobo ongu unothando akanjengemiye njengeminye unothando phansi komzuzwana xa ubrother Skole ezasinceda ngokuqhubela umnikelo kunye nezishumi. Amen. Hallelujah.
Blessed be the name of the Lord. I know it was the blood. I know it was the blood. I know it was the blood for me. One day when I was lost, he died upon the cross. I know it was the blood for me. I know I know it was the blood. I know it was the blood. I know it was the blood for me. One day when I was lost, he died. upon the cross. I know it was the blood for me. I know it was the blood. I know it was the blood. I know it was the blood for me. One day when I was lost, he died upon the cross. I know it was the blood for me. I know it was the blood. I know it was the blood. I know it was the blood for me. One day I was lost till upon the cross. I know it was the blood for me. Cela sithobiseni inhloko. Lord God Almighty, Thixo othulungileyo, siyabulela ke Nkosi kwakhona ngethuba, Mighty Heavenly Father. Thixo othulungileyo lokwenza Nkosi izwi lakho, nankosi umnikelo osuka kubantwana bakho. Mighty Heavenly Father, we pray that you bless, oh God, Thixo othulungileyo apho bathatha khona ngegama lenkosi ke lungesu Kristu, bandisele moya ingcwele, Mighty Heavenly Father, in the mighty name of the Lord Jesus Christ. Amen. Blessed be the name of the Lord. Siyamane ngenyawo sonke. Inhlizweni thumela ivuselelo, sifundise ukuthandaza nokufuna enhlizweni yami, enhlizweni thumela ivusele, sifundise ukuthandaza nokufuna enhlizweni yami, enhlizweni thumela ivusele, sifundise ukuthandaza nokufuna iBhayibheli ngoba iyavama ukwethuka ibono kukhohlakala, ifundise ukuthandaza nokufuna iBhayibheli hayi ngoba iyavama ukwethuka ibono kukhohlakala, ifundise ukuthandaza nokufuna iBhayibheli enhlizweni thumela ivusele, sifundise ukuthandaza nokufuna iBhayibheli enhlizweni yami,
unokufunda iBhayibheli ngoba iyavama ukwethuka yibono kukhohla yifundise unokufunda enhlizweni yami Tumela Yivuse Sifundise Unokufunda iBhayibheli. Singathandazani sonke bangcwele. Bawethu onamandla onke. Yisewe inkosi yethu enguYesu Kristu. Siyaphinda kwakhona Jehova sonla phambi kobuso bakho ekuhlweni nje. Sibulela ngosinceba yakho enhle uthando lwakho. Onalo ngathi ngosamandla imihla yonke yokuphila kwethu. Bawona amandla umsindiso omdla usithandanga only kuphela ngoseCalvary. Bawona amandla umsindiso omdla wasithanda ngosamandla ngela xesha ucinga ngathi. Mongcwele ngosamandla kwezancinga zakho zasekuqalekeni. Father God, Thixo olungileyo umsindiso omhle wathi eCalvary Nkosi. Emveni kokuba Nkosi uzamile Nkosi ngokuthumela Nkosi abaprofeti. Ukusibuyisela kuwe Nkosi umsindiso omhle wathumela namagazi. Thixo olungileyo Nkosi amandla umsindiso omhle izinto ezingenabomi Nkosi izilwanyana. Bawona amandla umsindiso omhle wabona into bakungcono kuhle wena Thixo olungileyo. Bawona amandla amakhulu yokusifela ngokwakho khona ukuze Nkosi usizuzele kuwe. Bawona amandla amakhulu uJehova Nkosi amandla kwaphelela apho umsindiso omhle. Thixo olungileyo umsindiso omhle kwafuna Nkosi utyhile Nkosi amandla umsindiso omhle. Bawona amandla umsindiso omhle incwadi Nkosi amandla itywiniweyo Nkosi ngamatywini asixhenxe. Bawona amandla umsindiso omhle ukuzamana Nkosi nobomi bethu bamafusondele kuwe. Heavenly Father, O Lord Jesus Christ, yabulela Nkosi amandla. Bawona amandla okuthandwa kangaka umsindiso omhle Nkosi Yolanda uBranham. Bawona amandla your servant, your prophet Nkosi athi Nkosi uba Nkosi umtshakazi ungaqaphela ukuba Thixo olungileyo ngubani na Nkosi amandla the position. Uba Nkosi ungabuyela Nkosi kwiposition yawo Nkosi uziqaphele. Bawona amandla uthi Nkosi uqilo Nkosi lungathabathi indawo. Kumkani obulungisa siyabulela Thixo nenceba ngothando longwaka. Kwaye Nkosi amandla siyabulela Nkosi amandla umsindiso omhle. Ngokuba Thixo olungileyo Nkosi enceba Nkosi sibizwe ngoba singumtshakazi. Ngokuba Nkosi sibizwe ngoba singabantwana. Thixo lamandla umsindiso omhle siyakubulela Jehova. Touch everyone's heart Nkosi amandla ekuhlweni nje. Singcwalise Nkosi amandla umsindiso omhle egameni likaYesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Hallelujah. Sawucula ingoma yokugqibela xa umfundisi ezawuza ngaphambili. Amen. Thank you Lord for saving my soul. Thank you Lord for making me whole. Thank you Lord for giving to me Christ great salvation, so full. and free. I want to say Thank you, Lord, thank you for Lord. saving my soul. I wanna say Thank you, thank you Lord for making me. I wanna say Thank you, Lord, oh, for giving to me thy great salvation so. full and free. I want to say Thank you, Lord, thank you Lord. my soul. I wanna say Thank you, Lord, for making me whole. Thank you Lord for giving to me thy great salvation so full and free. I want to thank Thank you, Lord, for saving. my soul. Thank you Lord
salvation. So sing it one more time. Oh, thank for saving. my soul. Thank you, Lord, for making me whole. Thank you, Lord, for giving to me thy great salvation, so full and free. God bless you. Nkosi nisikelele. Let's bow our heads, Masithobeni inhloko zethu. close our eyes. Cimeleni. Want to remember Brother Nqana Sifuna ukukhumbula umzalwane uNqana was given an apology. ofake isingcengcezo He's in a prayer meeting. ukuyinkonzo yokuthandaza usemthandazweni There in the street, they have asked him there to help. esitratweni apho ahlala khona bamcelile ancedise. And Sister Lizzie is not here. Notatulizi akekho phakathi kwethu. There's been a break-in in their place and their house. Baye baqhakezelwa kulanda bahlala kuyo nesendlini yabo. So the police, I think, are still there taking fingerprints and things like that. Ngoko kwamapolisa asephayana asathatha i-fingerprints nezinye izinto. So there's some things that they have taken for Sister Lizzie. Kukho izinto kwabazithathileyo zikatatulizi. So we will remember them in our prayers. Ngoko ke sizobakhumbula emithandazweni yethu. Almighty God, eternally Heavenly Father, it is in the name of our Lord and Savior Jesus Christ that we come before your throne of grace. We thank you, Lord God, for saving our souls. We thank you for the gift of life. We thank you, Heavenly Father, that through this life's journey, we have come in contact with our Creator. That, Lord God, you have started a good work in us, and you are still continuing it, Father God. I want to pray in the name of Jesus Christ that you will hide us behind the cross of Calvary and manifest yourself as a living Jehovah in our lives. Heavenly Father, we have come to trust and depend on you, Lord, the God that never fails, the God that never changes, who is the same yesterday, today, and forever. I want to pray, Lord God, for Brother Nqana, that you will be with him and use him where he is, Father. May you, Lord God, take control of all that he has to say, that, Lord God, he may spread the gospel to the dying generation there. I pray, Heavenly Father, that you will help Sister Lizzie. Oh, Lord God, having lost some things, oh, Father, that have been taken by these robbers, Lord God, with the break-in they have done. I'm praying, Lord God, for I know you are God of restoration, that you will calm them, Heavenly Father, Lord God, and let them know, Lord God, that all is in control. I pray that you will bless them. Bless us, Lord God, those who are here, Lord God, and those who are not come, who have not come. I commit everything in your hands. Be with us, Heavenly Father. We're going to read your word. I pray for the blessing to the reading of the word and the preaching of the word. In the name of our Lord and Savior Jesus Christ. Amen. Amen. God bless you, saints. Nkosi nisikelele bangcwele. Let's turn to the word of God while we are still standing there. Masiye nelizwini lenkosi same njalo. We'll turn to the book of Genesis chapter 1. Sizoya kwincwadi yeGenesis chapter 1. I'm going to read verse 11. Ndizofunda umqolo weshumi elinanye. Chapter 1 verse 11. Chapter 1 verse 11. You can't be operating. This brother must operate. How are you teaching? Umfundisa njani? You must do while you're here. Fune ayenze lo nto ngokuselapha. Genesis 1 verse 11. Genesis 1 verse 11. And God said, let the earth bring forth grass, the herb yielding seed, and the fruit tree yielding fruit after his kind, whose seed is in itself upon the earth. And it was so. Wathi uThixo umhlaba mawuphume uhlaza, imifuno ovelisa imbewu, imithi yeziqhamo, eyenza isiqhamo ngohlobo lwayo, embewu ikuyo, emhlabeni, kwabanjalo. Amen. So whatever God said, Nantoni na uThixo ayithethayo, it was so. yabanjalo. Let's read Luke chapter 8, Masifundeni incwadi kaLuka chapter 8 verse 11.
kusuka kuverse 11. This is the scripture Pastor Vusi was preaching on in the weekend. Esi sisibhalo umalusi uvuse beshumayela kuso ngempelaveki. Amen. It says, now the parable is this: the seed is the word of God. Luke chapter 8, verse 11. Ke kaloku umzekeliso ngulo, imbewu le lilizwi likaThixo. Amen. God add the blessings to the reading of his word. We may take our seats. Thixo makandise intsikelelo elizwini lakhe, singathatha izichopho zethu. I'm gonna visit the preaching I preached in Stellenbosch, Ndizondwendwela kula ntshumayelo ke ndandiyishumele eStellenbosch. the power of the seed. Amandla embewu. The power of the seed. Amandla embewu. Right from the beginning Ukusukela ekuqaleni in Genesis, kuGenesis, God said, uThixo uthi let the seed bring forth after its kind. imbewu mayivelise ngokohlobo lwayo. After his kind. Ngokohlobo lwayo. Now you come in the book of Luke, Ngoku uyabuya kwincwadi kaLuka and he says the seed uthi imbewu is the word of God. lilizwi likaThixo. Amen. Amen. Now we find when we look at the we're looking at the language. Siyafumanisa xa sijonge kwintetha When you speak of the seed, xa uthetha ngembewu it can be a literal seed, ingaba yimbewu ebonakala ephathekayo or it can be metaphorical. okanye ingangumzekelo, Amen. But it's a seed nonetheless. kodwa ke yimbewu noba kunjani, Whichever way it comes. noba iza njani. One of the things we know about the seed Enye yezinto esizaziyo ngembewu is that it holds the potential to grow. kukuba inezakhono zokukhula. If the seed has life, Uba imbewu nobomi, if it's not a hybrid seed, uba ayombewu exutyiweyo but the original seed, kodwa iyimbewu yoqobo, and it has life in it, inobomi kuyo, it's got a potential to grow. inezakhono zokukhula. Now hold that, because that's very important. Ngoko kubamba lo ndawo kuba It's ibaluleke got a kakhulu. potential to grow. Inezakhono zokukhula, It's got a potential to multiply. inesakhono sokwanda, It's got a potential to manifest. inesakhono sokuzivelisa. So which means whatever seed you are planting in yourself, Ngoku ithetha ukuthi loo nto nayiphi na imbewu oyityalayo keep kuwe, that in mind. yigcine loo nto kuwe. That seed Loo mbewu has the potential to grow. inesakhono sokukhula. At one point, Ngexesha it's elithile going to come to manifestation. izabonakaliswa. So be careful what kind of a seed you are Ngoko planting. qaphela kwimbewu oyityalayo. It can be an evil seed, Ingayimbewu embi and you think it's just a small thing, ucinga fanuba yinto nje and encinci, you are hiding and not talking about it, ube uyifihla ungathethi and ngayo. nobody will know about it. Akukho mntu waziyo The ngayo. seed has a potential to grow. Imbewu inesakhono That sokukhula. thing that started as a small thing, Laa nto iqale ngathi yinto encinci, before you know it, phambi kokuba wazi it will grow and overcome you. izokhula ikongamele. It will grow and come up to manifestation. Izokhula ithi When you ibonakaliswe. thought you were hiding it, Lokhu ubucinga wena but uyayifihla. because it's a seed, Kodwa ngenxa yokuba there's gonna yimbewu, come a time uzafika ixesha it grows enough ikhule to kakhulu come and manifest itself. ibonakaliswe. Even on the good side, Nakwicala ke lilungileyo, some things may look so simple. ezinye izinto zingabonakala zizinto ezilula, They may look far-fetched. zingabonakala ingathi izinto ezikude, They may look like you cannot attain them. zingabonakala ingathi But if it's a awunofumana. good seed, brother, Kodwa uba yimbewu keep eyiyo, watering that seed. gcina uyinkcenkceshela laa It's mbewu. gonna grow. Izokhula, It's gonna come to manifestation. izofikelela ekubonakalisweni. One thing we see Into enye siyibonayo is that everything ukuba yonke into starts as a seed. iqala njengembewu. Stealing Ukuba starts as a seed. kuqala njengembewu. It's just a little thought or an idea. Ingayingcingane nje encinci okanye umqondo omncinci, Then it grows. kodwa ikhule. You steal the sugar. Ubiswekile, You put it in the mouth. uyazi uyifake nje It's emlomeni, growing. iyakhula. That thing starts as a seed. Laa nto iqala njengembewu. If nobody, uproots it, Uba akho mntu uyincothulayo, when it's a baby ngoku or isencinci, when it's a child, ngoku we isengumntwana, uproot it by the rod. sincothule To uproot the wrong seed. ukuncothula ke imbewu engeyiyo. The Swazi. Yeah, to a child. Oh, We are uprooting the wrong seed. sikhupha imbewu engeyiyo. Because if we ignore it, Ngoba ukuba it's gonna asihoyi, grow. izokhula. Before you know it, you are raising a squall in your house. Phambi kokuba uyiqonde ukhulisa isikole endlini yakho.
Because you are ignoring these things. ngoba Think, ah, it's awuzihoyi still ezi small, zinto. it's still small, he's a child. Uthi He's yinto a encinci child. Hey, usengumntana. that thing is a seed. laa nto yimbewu It's growing. iyakhula It will come to manifestation. izofikelela ekubonakalalisweni. Everything starts as a seed. yonke into iqala njengembewu. We've got big trees. Sinemithi emikhulu They started as a seed. iqale We've njengembewu. got forests. Sinamahlathi. That forest elaa hlathi has started as a seed. liqale njengembewu. Amen. Amen. So, whatever you want to achieve, nantoni na ofuna ukuyizuza plant the seed for that thing. tyala imbewu yaloo So, nto. Abraham Branham says, if you want divine healing, yiloo nto ubrother Branham esithi uba ufuna impiliso engcwele preach about it. If shumayela you want the ngayo. Holy Ghost, ufuna umoya you will engcwele preach about it. shumayela Because ngayo. you are planting the seed ngoba utyala for what you imbewu want. for le nto uyifunayo. Now, it's the same thing. ngoko yinto When enye. you want faith for something, xa ufuna ukholo le nto ethile like I was saying on the other Sunday, njengoba bendisitsho kwicawa ebugqithileyo saying people misses these things ndisithi abantu bayayiphosa le nto because they miss, the key to it. ngoba baphosa isitsixo They go and read some motivational books about faith. bahamba bayoshumayela iincwadi ezimotivateayo They ngokholo feel so strong for a week. bazive bengathi For 3 weeks. iveki ebenye iveki nje ezintathu Come a month, that thing is forgotten. ugqithe nje inyanga laa nto ilityele When a challenge comes, there's no more faith. kakufika ingxaki akusekho kholo The problem is you are reading a motivational thing. ingxaki kukuba ubufunda izinto But when you zokukhuthaza. follow the process, kodwa xa ulandela indlela that if you want faith, xa ufuna ukholo plant the seeds of faith. tyala imbewu yokholo Feast on the word of faith. yitya kwilizwi lokholo Think on the thoughts of faith. cinga ngeengcingane It zokholo may look impossible, kungabonakala ingathi but ayinokwenzeka keep feeding. kodwa qhubeka That's how I usinda. came to understand. kule ndlela inye When the ndifikelele prophet ekuqondeni. says, xa umprofeti when esithi he's asked a question, xa ebuza how umbuzo can I grow and be a strong Christian? ndingakhula njani He says, bekukho read your Bible uthi and funda pray iBhayibhile every yakho, day. uthandaze What ngalo is he saying? uthini Plant the right seeds tyala imbewu and eyiyo water the seeds by prayer. unkcenkcesele imbewu To you, it ngokuthandaza. may look insignificant, kuwe ingabonakala ingathi yinto but the engathi prophet knows the law kodwa umprofeti of the uyayazi seed, umthetho that wembewu that seed has to grow ukuba laa mbewu kumele and come to ikhule, manifestation. ifikelele ekubonakalalisweni. Let's look at it in Mark Masi- chapter 4. masijongeni kumark chapter 4 In Mark chapter 4, kumarko chapter 4 from verse 23. usuka kuverse 23 It says, if any man have ears to hear, let him hear. ukuba ubani unendlebe zokuva makeve. And he said unto them, take heed what you hear. Wayesithi kubo yilumkeleni into eniyivayo. He does not even say, take heed how you hear. Akathi lumkela indlela ova ngayo. He says, take heed what you hear. Uthi lumkela into oyivayo. Because what you hear ngoba le nto uyivayo becomes the ear, becomes a gate iba lusango for that seed to come lale mbewu ukuba mayingene and be planted in you. ityaleke So he kuwe. said, take heed what you hear. Uthi lumkela into oyivayo. With what measure you meet, it shall be measured to you, and unto you that hear shall more be given. Umlinganiselo enilinganisela ngawo niya kulinganiselwa ngawo nani kongezwe kuni nina nivayo. That's why it's even important Yiloo nto kubalulekile what kind of preaching you are hearing. uba umamela intshumayelo enjani. Who's preaching to you? Ngubani oshumayela kuwe. Because there's a seed being planted. Ngoba kukho imbewu etyalwayo. When a minister stands here, xa umlungiselele sima that apha, minister must be living a clean life. lo mlungiseleli mmele makaphile ubomi Because he's obulungileyo. planting a seed. Ngoba utyala imbewu. He may preach and we are all standing and happy and clapping and yet he's living wrong. Angashumayela sime ngeenyawo siqhwabe kodwa uphila He's kakubi. planting a seed. Utyala imbewu. Amen. Amen. You know, sometimes you may be blessed Ngamanye amaxesha ke ungabethwa by these tele-evangelists bashumayeli and bethi you keep listening to them. uqhubekeke ubamamele. You are planting a seed. Utyala Before imbewu. you know it, Phambi kokuba the uqonde, message will mean nothing to you. umyalezo akazuthi You uthetha are nto being kuwe. pulled by those things you are listening Utsalwa to. zezi zinto uzimamelayo. So take heed Ngoko ke what lumkela you hear. into oyivayo. For he that hath, to him shall be given, and he that hath not, from him shall be taken even that which he hath.
kuba osokuba enako uyakunikwa nongenako uyakuhluthwa kwanoko anako. Listen to this. And he said, so is the kingdom of God, as if a man should cast seed into the ground. Wayesithi ubukumkani bukaThixo bunjengokuba ebengathi umuntu aphose imbewu emhlabeni And should sleep. aze alale. You see, you don't have control Uyabona awunalawulo on how that seed should grow. ukuba lembewu kumele ikhule You njani. don't have to help it. Akunyanzelekanga uyincede. Your job, Umsebenzi your wakho, duty umsebenzi is to wakho plant it. ukuyityala. He says this man plants the seed Uthi le ndoda yatyala imbewu and he goes to sleep. wahamba wayolala. He's done his part. Uyigqibile indawo Your yakhe. part is to plant the seed. Indima yakho You kutyala go to imbewu. sleep. Uhamba You don't uyolala. go and help it. Awufiki ubuye uyincedise. You want faith? Ufuna ukholo. Plant the seed. Tyala You imbewu. want healing? Ufuna Plant impiliso. the seed. Tyala imbewu. Don't worry about it. Ungazihluphi If it's ngayo. growing or not. Kuba iyakhula okanye No, you ayikhuli, just go to sleep. hamba wena mbolala. Because growth Ngoba ukhula happens in silence. kwenzeka Growth. You ukhula. don't even feel it, brother. Awukuva nokuva mzalwane. Growth. Ukukhula. You just see a child. Ubona nje umntwana. Amen. Was 1 year. Ebenomnyaka omnye. After 6 months, Emva kwenyanga. you look at the photo 6 months ago. Ujonge ifoto kwi. Say this child has grown. ubone lo Even the mntwana clothes he was ukhulile. wearing 6 months ago Nempahla bezinxiba kwinyanga are not ezigqithileyo fitting now. azisamlingani. But you are watching this child. Kodwa ubumjongile lo Not mntwana. for a minute. Akho nomzuzwana. Did you see that child growing? Opho umqaphele khona ekhulu. You just notice it after. Uyiqaphela kaseyigqithile. That's how the seed of the word in you happens. Indlela enye kimbewu yendlu Just yenziwa plant the ngayo. seed. Wena tyala nje imbewu. Then you look at yourself. Ogqiba usijonge. Says the way I am this year. Uthi indlela endiyo. I was not like this last year. Ngingekho nje kulo I nyaka have surely ogqithileyo. grown in the Lord. Ndikhulile What is happening? Kwenzeka You are ntoni? planting the right seed. Utyala imbewu eyiyo. The Bible says iBhayibhile ithi this man cast the seed in the ground. le ndoda yatyala imbewu Then he emhlabeni. goes to sleep Ogqiba yalala. and rise night and day. And the seed should spring and grow up, and he knoweth not how. Avuke ubusuku nemini ibe imbewu intshula ikhula ngohlobo angalwaziyo. He does not know how. Akayazi uba He's ikhula just njani. planted the seed. Yena utyale nje imbewu. It's not his problem how it's going to grow. Ayongxaki yakho uba There's a izakhula power njani. in that seed Kukho amandla kule to mbewu. grow and manifest. Okukhula There's a nokuzibonakalisa. power in this seed, brother, Kukho amandla to kule mbewu, grow and mzalwane. manifest. Ukukhula Just plant it in the nokuzibonakalisa. heart. Wena ityale It helps to enhliziyweni. bring a change. Iyancedisa ukuzisa umahluko. Amen. Amen. Says, for the earth bringeth forth fruit of herself. First the blade, then the ear, after that the full corn in the ear. Kuba umhlaba uvelisa iziqhamo ngokwawo, kuqala ibe likhaba, ize ibe sisikhwebu, ize ibe yingqolowa ezalisekileyo esikhwebini. So it grows Ngoko ke yakhula on its own ngokunokwayo without your help. ungakhange The word uyincedise. of God grows. Ilizwi likaThixo How do you liyakhula. expect to grow Ulindele njani in ukukhula the Lord enkosini without reading the word, ungakhange ufunde ilizwi, without praying to water it, ungathandazi funa without listening ukulinkcenkceshela, to the tapes to water it? ungamameli ii-tapes ukuze ulinkcenkceshele. Amen. Amen. That's why I say, if you want faith, Yilona ka ndithi kuba ufuna ukholo, plant the seeds of faith. tyala imbewu yokholo. If you want healing, Uba ufuna impiliso, plant the seeds of healing. tyala imbewu yempiliso. Amen. Amen. Whatever you want in life, Nantoni na oyifuna the word of God ilizwi likaThixo has the ability to bring it up. inezakhono zokuyivelisa. That's why it says we must eat the book. Yiloo nto isithi masityeni incwadi. In the message, the spoken word is the original seed. Kumyalezo ilizwi elithethileyo yimbewu The yoqobo. spoken word is the original seed. Ilizwi elithethiweyo yimbewu yoqobo. In paragraph 177, Paragraph 177. amen, Amen. it reads as follows. Ifundeka ngolu hlobo. How can you plant wheat here and wheat here and say, I'm going to get cucumbers here and wheat here? Ungayityala njani ingqolowa apha nengqolowa pha ogqiba uthi uzovuna icucumber nengqolowa apha?
You can't do it. awukwazi ukuyenza. The only way you are going to get cucumbers is plant cucumbers. Indlela inye yokufumana icucumber kukuba utyale icucumber. How can you expect the life of Christ Ulindele njani ubomi and bukaKristu? yet you are busy with your statuses and WhatsApp and Facebook and all these other things? Ube ubhizi ngoWhatsApp, ngoFacebook nazo zonke ezinye izinto. If you want cucumbers, Uba ufuna you plant icucumber, cucumbers. utyala icucumber. If you hybrid it, then Uba it uya- won't be a cucumber. uba uyayicuba ke ayizuba icucumber. It will be a hypocrite. Is that right? Izoba ngumzenzisi. It will be a hypocrite, friends. Izoba ngumzenzisi Just got wobuhlobo. to say it. Ndimele It ndikuyithethe. isn't neither one. Ayiyo neyiphi, It isn't a cucumber ayiyo cucumber or what you bread it with. okanye le nto uyixube nayo. It's a crossbreed. Hayi ngumxube. It's a bad product. Yinto ngimveliso It's engalunganga. dead in itself. Ifile pha kuyo. And it can't breed itself back no more. Ayinokwazi uphinde izivelise kwakhona. That's why you can get the seed of the corn Yiloo nto ukwazi ufumana imbewu and the seed yombona of the corn. nembewu imbewu yombona. And both of them look the same. Zombini zibe zibonakala But if zifana. the one is hybrid Kodwa uba enye and the ixutywe, one is original, ibe enye you iluqobo, plant them. uzityale The zombini. hybrid one, life is gone. Le ixutyiweyo ubomi sebuphelile It won't akusekho. come up. Ayizuphinda But the intshule. original one, you put it there, Kodwa le yoqobo xa it will uyityala come pha, up. izokhula. Now they look the same. Ngoko zifanayo xa sijongekileyo. But one has no life. Kodwa enye ayinabomi. You can get two people in the church Ungafumana abantu ababini enkonzweni looking so spiritual, bejongeka ingathi but one has life and one has no life. kodwa omnye unobomi omnye Now akanabomi. they all come to church. Ngobonke They besiza don't miss enkonzweni. a service. Abaphoswa They give inkonzo. us song specials. Banikisa They ngenkonzo even preach for us. bethe Brother, bashumayela. they speak so well. Bathetha kakuhle But one mzalwane. has life and one has no life. Kodwa omnye unobomi omnye If the Holy akanabomi. Ghost, if the seed is not planted Uba there. imbewu ayityalwanga. Amen. Amen. He says, Uthi it's dead right there. ifile phaya. Won't go no further. Ayizukuya That nako. finishes it. That's all. Loo nto iphelele phayana Says, igqibile. but if you want a cucumber, start with a cucumber. Kodwa uba ufuna icucumber qala ngecucumber. If you want a cucumber, Uba ufuna icucumber start with a cucumber. qala ngecucumber. If you want a church, Uba ufuna ibandla start with the word of God. qala ngelizwi likaThixo. If you want a church, Uba ufuna you don't ibandla start with politics. awuqali You don't ngepolitics. start with all these nonsenses. Awuqali ngazo You zonke start ezi with the word of fitfit. God. Uqala ngelizwi likaThixo. Now it comes to us now. Ngoku ifikelela You kuthi want ngoku. a life of God. Ufuna ubomi Start bukaThixo. with the word of God. Qala ngelizwi likaThixo. Accept the word of God in its Yamkela fullness. ilizwi likaThixo Every kwingqibelelo measure yalo. of it. Nayiphi na indawo Otherwise, ngalo. you can't carry the life of God. Ngoba awunikwazi ukufumana ubomi bukaThixo And ngaphandle brother, kwalo. Mzalwane, you may come ungaza and deceive me, unikhohlise. deceive a brother, Ukhohlisa deceive a umzalwane. sister, Ukhohlisa but you won't utate. deceive yourself. Kodwa You awuzuzikhohlisa won't wena. deceive God. Awuzumkhohlisa You won't uThixo. deceive Satan. Awuzukhohlisa uSathane. Those three people know Abo bantu babili, Yourself, bathathu, bayazi. God and Wena, Satan. uThixo, They know who you are. Bayakwazi ukuba You can ungubani. deceive all of us, Ungasikhohlisa but you sonke. aren't deceiving yourself. Kodwa awuzikhohlisi wena. You want the life of God. Ufuna ubomi Plant the bukaThixo. word of God in your Tyala heart, ilizwi likaThixo in enhliziyweni its yakho. fullness. Kwingqibelelo The yalo. parts that are easy Indawo and the ezilula. parts that are Nendawo difficult. ezinzima. Every measure of it. Yonke umlinganiselo Ask walo. God Cela to uThixo help you to akuncede. cope with every part of the Ukuze way. ukwazi ukumelana nalo lonke ilizwi lakhe. Amen. Amen. Yeah, because it's not everything easier. Ngoba nothi yonke into ilula apha. It's not everything nice in the word of God. Nothi yonke into imnandi. But we have apha. to cope with everything. Kodwa kumele Every simelane part nayo of it. yonke indawo. He says, Uthi and if that is the fullness of God in you, uba ke obo ingqibelelo kaThixo then kuwe. the rain that's falling will produce exactly what is in your garden. Ngoko ke imvula esinayo izavelisa kanye kanye lento isegadini yakho. Look at these two things. Jonga ezinto ezimbini. If you've planted here, Uba utyale apha, you can't go and water there awukwazi uyonkcenkceshela pha. and expect to get something. You Ulindele did not ukufumana plant into there, pha. you planted here. Khange utyale pha, ubutyale apha. So the rain must go here. Ngoku imvula funeke ine apha. Amen. Amen. So if you've planted the word in your heart, Uba utyale ilizwi enhlizweni yakho,
It can't be your husband that's praying and listening to the word Ayi- and not you. ayizuba ngumyeni Or your wakho mother, othandazayo and not umamela you. ilizwi ungabi nguwe If okanye it's umama planted wakho in you, uba lityalwe kuwe you need to be praying. udinga You need to ukuthandaza. be reading the word Wena and udinga listening to the ukufunda tapes ilizwi. Wena because it's ufumane planted in itapes, you. ngoba lityalwe kuwe. Amen. Amen. And it will produce Lizovelisa what it's planted. le nto ityaliweyo. When I've planted corn, Xa ndityale umbona I'm waiting for days. ndilinda intsuku. I'm waiting for corn to start showing there. Ndilindele umbona aqala I'm not untsuku. waiting for tomatoes. I did Andilindelanga not plant tomato. tomatoes. Kha ndityale Imagine my itumato. garden is full of, I've planted corn. Uyabona igadi yami igcwele ndityale umbona. Then after a month, I see full of tomatoes, no corn. Emveni kwenyanga ndibone Brother, I will be itumato scared to ndingaboni take those tomatoes. umbona. Where are they ndizozoyika coming ezo from? tomato, mzalwane, I did zisuka not phi? plant tomatoes. Khange So ndityale you itumato. expect what you've planted. Ngoko kulindela le nto Don't uyityalileyo. be surprised if you Ungathuki. don't see the life of God in you. Xa ungaboni If you ubomi see bukaThixo yourself kuwe, failing, ubona it's wena what you are usilela. planting. Yile nto uyityalileyo. You need to be planting the word. Udinga ukutyala ilizwi. Let's go to paragraph 180, my sister. Masiye kuparagraph 180. It says, then Uthi the ngoko, works will be manifested in him. imisebenzi izabonakaliswa kuye. At the same, for it is the same seed word of God. Kunjalo yimbewu enye nelizwi It likaThixo. says God's son was his example seed. Unyana kaThixo ebeluhlobo lembewu kaThixo. What his life was Le nto ubomi bebuyiyo. when the Spirit poured upon him after his baptism, Xa umoya besihla phezu kwakhe emveni koba and ebhaptiziwe. the Holy Ghost come upon him. Umoya engcwele wangena kuye. The very life that he produced, Ubomi obunye abonakalisileyo. not another thing. Not enye into. The very life that he produced. Ubomi obunye Well, abonakalisileyo. that same watering spirit of the Holy Ghost Makuthi ke lo mntu onkcenkceshelwa kunye kwalamanzi komoya will engcwele bring forth the same kind of a life, uzavelisa ubomi obunye doing kunoya. the same thing that he did. Uvelisa into ebusenza into enye nakule beyenza. Listen to when it finishes there. Mamela ka igqiba pha. If it's the same seed, Uba yimbewu enye. Son of God's seed, Imbewu engunyana kaThixo. with a capital S referring to Christ. Eno capital S obonisa uKristu. If what you've planted in you Uba le nto is the uyityalileyo kuwe same seed, yimbewu enye. then Brother Branham qualifies it. Ngoku umzalwane The uBranham Son of uyayizalisa God's seed, imbewu engunyana which kaThixo is Christ's seed. enguKristu He says, it will bring forth izavelisa a Son of God's seed. unyana imbewu engunyana kaThixo. If you've planted the Son of God's seed, Uba utyale unyana kaThixo it must produce a Son of God's seed. uzavelisa unyana kaThixo. Whatever you was, Nantoni you beyiyo must become. kumele ube yiyo. What was he? Ebeyintoni? I'm going to show you a verse later on. Keep this. Ndizanibonisa What was he? In Ebeyintoni? the beginning was the Word, Ekuqalekeni and ebelilizwi. the Word was with God, Ilizwi lakunye and the noThixo. Word was God, Ilizwi linguThixo. and the Word Ilizwi is the seed, yimbewu. or the seed is the Word, Okanye imbewu lilizwi. and that Word was made flesh. Ela lizwi lenziwa la So the inyama. seed that he was in, Ngoku laa mbewu the ebeyiyo. seed that he was Laa mbewu was ebeyiyo. the Word of God. Ibililizwi From the likaThixo. beginning, he was the Word. Ekuqalekeni So he ebelilizwi. became Word made flesh. Waba lilizwi elibonakala inyama. Amen. Amen. Now the Bible tells us Ngoku iBhayibhile we need iyasixelela. to plant Sidinga the ukutyala incorruptible seed. imbewu We must be engenabonakala. born again Kumele by sizalwe the ngokutsha. incorruptible seed, Ngembewu which is the engenabonakala. Word of God. Elilizwi likaThixo. Amen. Now listen to this. Mamela ke lento. Listen to this. Mamela ke lento. When you plant a seed, Xa utyala imbewu, you want victory. ufuna uloyiso. Plant the seeds of victory. Tyala imbewu yoloyiso. Because God Ngoba uThixo has a principle. unendlela yokwenza. I read this verse Ndifundele in Stellenbosch. I'm going to read it. Genesis 8:22. eStellenbosch uGenesis 8:22. God operates on the principle of the seed. uThixo usebenza ngokwendlela yokwenza kwembewu. He is very seed-minded. Ucinga ngembewu. In Genesis 8, uGenesis 8 in verse 22, he says something here. kuverse 22 uthetha into ethile apha. He says, while the earth remaineth, which means while the judgment has not come.
while you still see this earth here. ithetha ukuthi xa umgwebo engekafiki usalibona elihlabathi While the earth remaineth, seed time and harvest time, and cold and heat, and summer and winter, and day and night shall not cease. kuthabathela apha ngayo yonke imihla yehlabathi akuyi kuphela ukuhlwayela nokuvuna ukubanda nobushushu ihlobo nobusika imini nobusuku. Now let's look at let's forget about let's skip this. Let's look at these ones. Masilibale ngezi asijonge nje apha kwezi. Can you stop cold and hot happening? Ungakumisa ingqela nobushushu Whether you like it or not. noba uyathanda noba uthanda. Here in Cape Town, Apha eKapa there's gonna come hot days kuzabakho iintsuku ezishushu until you kakhulu. get heat waves. ude ube There's gonna come cold days kuzafika where you will even get cold fronts. ezibandayo ude kube kubande kakhulu. As long as the earth still remains, Njengokuba umhlaba that thing esamile is not gonna cease. loo nto It's sure ayizukuyeka to happen. kumele yenzeke. You're not even trying to change it. Awuzami You are just trying to cope with it. uzama nje You ukumelana will look nayo. at the weather and see how it's gonna be like tomorrow. Uzajonga You are iweather not izaba njani changing the weather ngomso. of tomorrow. Awuzuyitshintsha You are iweather coping ngomso. with it. Uzamelana Because you know nayo. it's the law of God. Ngoba uyazi ngumthetho He kaThixo. says day and night. Uthi I ubusuku don't care nemini. how much you don't like night. Andikhathali uba As ubuthanda long as this ubusuku. earth is still here, Nangona there will be ihlabathi day liselapha, and night. kuzaba khona You must ubusuku just cope with kakhulu that. imini. Funeke wena umelane nalo. As long as this earth is still here, Njengokuba lo there's mhlaba gonna be eselapha, winter and there's gonna be summer. kuzabakho iwinter kuzabakho inhlobo Whether you nobusika. say, oh me, I don't like winter, I like summer. noba uthi wena ndithanda ubusika ndithanda You uhlobo. must go to another country where there's summer when it's winter here. Funeka Because uye winter kwelinye will ilizwe surely come. apho kukho ihlobo kakukho You can't stop it. ubusika apha. Awukwazi Am I ukuyimelana right? nayo. Kulungile. In your mind, you are not even trying to fight against these things. engqondweni yakho awuzami nozama ukulwa Because you nezinto. know they surely will happen. ngoba uyazi ngokuqinisekileyo kumele zenzeke. Now, the Bible ngoku ibhayibhile puts those three things ibeka izinto zintathu with the seed and harvest. nembewu novuno. So if these things are sure to happen, uba ezi zinto kunyanzelekile zenzeke surely when you plant a seed, there must be a harvest. ngokuqinisekileyo xa utyala imbewu kuzaba When you kuvuno. plant a seed, xa utyala it imbewu must come to manifestation. kumele ifike Just like there is a day and a night. Just like there is a summer and a winter. When you plant that seed, as long as this earth still remaineth, it will bring forth harvest. That shall not cease. loo nto ayisoze So you want the seed of faith. ngokufuna As long as this earth is still remaineth, when you plant the seed of faith, according to this verse, there will be a harvest of faith. ngokwale nto kuzaba khona isivuno sokholo. You can't stop that. awukwazi ukuyimisa loo nto. That's why I say be careful what you are planting. yiloo nto ndithi lumkela into ityalayo. As long as the earth remaineth, njengokuba ihlabathi what lisemiyo you plant le nto shall ityalayo come to pass. izabonakaliswa. Amen. What you plant le nto ityalayo shall come to pass. That's why izobonakaliswa. even as parents, yiloo nto we must njengabazali be careful how we're raising our children. kumele silumkele indlela Because we are esikhulisa ngayo shaping abantwana. who they will be ngoba sakha abantu abazoba by ngabo what we say, ngezinto how we esizithethayo, do things. izindlela esenza ngayo We are izinto. planting a seed in them sityala imbewu to kubo. shape who they will be. Ukwakha abantu abazoba ngabo. God operates on that principle. uThixo Of seed and usebenza harvest. ngaloo miqathango. If you plant uba uyatyala at the appointed time, ngexesha elililo no matter what happens, noba kwenzeka that ntoni seed will grow. loo mbewu The earth has izokhula. been designed Umhlaba wenziwe to ngendlela cause the seed to grow. yokubangela imbewu ukuba mayikhule. And this earth is designed Lo mhlaba wenziwe to cause the seed to grow. ukwenzela imbewu ukuze ikwazi That's why ukukhula. I'm careful what I will plant in it. Yiloo nto ndilumkele into And endizayityala let me kuyo. tell you something, brother. Mandikuxelele into ethile The mzalwane. seed Imbewu is incredibly powerful. inamandla amangalisayo. It's very powerful. Inamandla. Amen. Amen. The seed is very powerful. Imbewu inamandla. I said, if you want an oak tree, Ndithe uba ufuna umthi womkhiwane you plant the oak seed.
utshala imbewu When yomkiwane you look at the oak seed, ka ujonga imbewu will- yomkiwane there will be nothing. akuzubakho nto Yomntu omu-oak. umntu wom-oki There will be nothing akuzubakho nto that shows to you that this thing will produce such a big tree. ezobonisa ukuba le nto The izawuvelisa seed umntu looks omkhulu. so insignificant, le mbewu ibonakala ingathi but yinto that seed engento. is very powerful. kodwa laa mbewu It's inamandla gonna kakhulu produce a big oak tree. izovelisa umthi omkhulu wom-oki You plant an apple seed. utyala imbewu ye-apile You may not see apples there, ungangaboni ma-apile but phaya. in that apple seed, kodwa kulaa mbewu the ye-apile, power that it possesses, amandla enawo every leaf, lonke isebe every branch, lonke isebe you know whatever that tree will have nantoni nalo is mntu right in azoyivelisa, that seed. kulupha kulaa mbewu Right in that seed. kulaa mbewu kanye Whatever it will be nantoni nalo mntu is azoba right yiyo in that tree. iphayana kulaa That tree mbewu will produce laa mntu probably uzavelisa millions of seeds imbewu Millions of ezizimillion- fruits. ezimillion neemillions iziqhamo ezizimillion in its lifetime. kubomi bayo bonke All what it will ever produce nayo yonke into is locked out ezivelise in that seed. ivalelwe phaa kulaa mbewu That's why I say it's powerful, brother. yiloo nto ndisithi inamandla mzalwane If you will look at a seed that produces an animal uba or a ungajonga human being, Ubu you may ungajonga imbewu- never think that there will come a human being in it. uba ujonga imbewu evelisa isilwanyana okanye umntu But the awunocinga seed ukuba is kungavela very umntu apho. powerful. kodwa imbewu inamandla That kakhulu in it apho is kuyo coded kukho what that thing will be. kukho izinto ezibonakalisa uba le nto izawuba yintoni I'm stressing on that. ndiqoqonzelele To say you may kuloo want nto. healing, ndithi uba ufuna impiliso the seed may look like words. imbewu ingabonakala ingathi ngamazwi By his stripes you are healed. ngemivumba I yakho am the God that uphilisiwe. healeth all your diseases. nguThixo ophilisa Is zonke there izigulo zenu. anything too hard for God? ingabi khona na It into may look engivumela like uThixo. words. ingabonakala And njengamazwi what you need kodwa le nto is the uyidingayo literal healing. But yimpiliso brother, yenyama. plant that seed. kodwa mzalwane The tyala le seed is mbewu. incredibly Lo powerful. mbewu It will inamandla produce the life angumangaliso. that is God. izobonakalisa ubomi elibulo And be careful what seed you are planting. lumkela imbewu oyityalayo Amen. amen Be careful what seed you are planting. lumkela imbewu oyityalayo That every apple there onke ama-apile phayana is in that seed. apha kulaa mbewu Every tree wonke umthi is in that seed. ukulaa mbewu Can I read another scripture, sister? ndingafunda esinye isibhalo tata Okay, let me start with these two quotes before I get there. mandiqale ngezicatshula zimbini phambi koba ndiye In the message, the seal of God, kumyalezo itywina likathixo paragraph 172. paragraph 172 The seal of God. itywina likathixo shunyaliwe 1954, paragraph 172. paragraph 172 When a grain of wheat falls into the earth, xa imbewu yengqolowa isiwa emhlabeni if that grain of wheat dies to itself, uba laa mbewu yengqolowa iyafa kuyo it can produce a cockle bar ayikwazi ukuvelisa i-cottle to bar save its soul. ukuzinceda ukunceda umphefumlo walo Amen. amen I now ayinovelisa umhlabangula to save its soul. ukunceda umphefumlo A walo grain of wheat imbewu will bring yengqolowa forth a grain of wheat, izovelisa imbewu yengqolowa just as sure as anything. njengokuqiniseka nayo nayiphi na into If we are sowed with the incorruptible seed of God, uba sityalwe ngembewu engonakaliyo how kaThixo can it produce anything but the life of Christ? ingavelisa njani enye into ngaphandle kobomi bukaKristu Brother, kuyo? when we plant the word of God, basityala imbewu kaThixo if mzalwane in your ground apho kumhlaba you wakho don't abort it, awuyiqhomfi it has to produce kumele the ivelise life that is in it. ubomi The thing obukuyo that will prevent that into is ezophazamisa you leyo nto rejecting it. nguwe xa uyalayo But it has to produce kodwa kumele the ivelise life of Christ. ubomi The bukaKristu Holy Spirit leading the church umoya oyingcwele ekhokhela leads it in the power of the resurrection ukhokhelela kumandla of Jesus obhuko Christ. kaKristu And you are sealed until the day of redemption. kwaye watywilwa kwade kwaba He says that's the Bible. yileyo yibhayibhile In the message at thy word,
kumyalezo ngelizwi lakho Preached in 1953 in December. shuyelwe ngo-1953 ngoDisemba Paragraph 50. paragraph 50 He says, you don't know how you will get out of that chair. awuyazi ukuba uzophuma njani uzasuka njani kweso Now situlo he's talking to somebody in the wheelchair. ngoku uthetha nomntu okwi-wheelchair And he's showing, uyabonisa it's not my power. ayingomandla I'm am not a magician. andingomkhwitsi But he's showing the key. kodwa ubonisa indlela How to get out of that wheelchair. indlela yokusuka kula wheelchair He says, you don't know how you will get up of that chair awuyazi ukuba uzasuka njani kule and get wheelchair. away from here tonight. uhambe apha See, namhlanje you don't know how you are going to do this. awuyazi ukuba uzakwenza njani le How nto. these other diseases are going to be healed. ukuba ezinye izifo ezi zizaphiliswa njani Says, but at thy word, Lord, kodwa ngelizwi lakho I'm nkosi going to let down the net. ndizathoba At thy word, umnatha. Lord, ngelizwi lakho I'm going Thixo, to rise up from here. ndizovuka I apha don't know how andazi I'm njani going to do it, ndizoyenza but njani at thy word, kodwa Lord. ngelizwi lakho The whole nkosi question is not my problem. ukuba njani When I ayo plant ngxaki a yam. seed, Xa ndityala I put it imbewu, in the ground ndiyibeka and I go emhlabeni, to sleep. ndihambe I don't ndiyolala. watch and see how it grows. Ndifuna ubona uba The whole izakhula question njani. is not my problem. Ukuba izakwenzeka There's a njani ayo power ngxaki in that yam. seed. Kukho amandla When kule it lays mbewu. in the good ground, Ihleli kumhlaba that it must olungileyo. come up. Kumele And as ivelise. long as the earth still remains, Nangona umhlaba the esephila nje, law of seed and harvest umthetho will we- bring it to wokutyala pass. novuno uzayibangela ikhule Says that's it. injalo Take God at his word. thatha uthixo elizwini lakhe Now listen, he's showing them how they're going to come out of the wheelchair. ngoku mamela He ubabonisa says, indlela bazophuma God's spoken word ilizwi likathixo will lithethiweyo materialize lizabonakaliswa and produce just exactly what it says it will. Bonakalise le nto So lithi the izayibonisa seed yenze. ngoku imbewu Will manifest. izabonakalaliswa Says, listen, mamela the right mental attitude. indlela eyiyo That's yokujonga why when you izinto. come to God's promises, Yiloo nto xa you usithi need isithembiso the right sikaThixo, attitude. udinga indlela Sister eyiyo Hetty yokujonga right. izinto. Usista Said that's Hetty the right. truth, Brother Branham. wathi inyaniso She said the right words wathetha amazwi with the alungileyo right attitude, ngendlela the eyiyo right mental attitude nge-attitude towards any divine promise of God. nakweyiphi na isithembiso It's not sikaThixo. limited to this and that one. Asivalelekanga It kulela will naleya. bring it to pass. Sizayenza Listen to the yenzeke. prophet. Mamela He uprofeta. says, I don't care what it is, andikhathali noba yintoni what the promise is, noba isithembiso what the siyintoni, situation is, noba imeko the right yintoni, mental attitude, kodwa i-attitude no eyiyo matter what yengqondo, it is. noba yintoni He says, if you plant, uba uyatyala if you want corn, uba ufuna you umbona plant corn, utyala umbona you water corn, unkcenkceshela and umbona leave corn alone. ushiye umbona It wedwa will produce corn. uzavelisa umbona You want corn, ufuna umbona plant corn, tyala umbona water that corn, unkcenkceshela umbona leave it alone. umshiye It yedwa will produce corn. uzavelisa Just umbona exactly what it says it will. njengeli hlobo isitsho izayenza You want healing, ufuna impiliso plant healing, tyala impiliso water healing, tyala leave it alone. It uyiyeke will produce it. uzazivelisa What do you think? ucinga ntoni Who's that man? Extra. ngibala ndoda So what do you think John Wright was doing? ucinga uba uJohn Wright besenza By ntoni going extra. Ah, Thank God I am healed. ngokuthi ngocatha Extra. Praise God I am healed. He was watering healing. ndiphilile The man as blind as can be. He's testifying about healing. The more he says it, the more he says it, it's becoming a reality. The body had to give way. kwanyanzeleka asuka endleleni That seed lambewu had to materialize. kwanyanzeleka ibonakaliswe Says the promise of salvation isithembiso sensindiso will produce a Christian. The sizovelisa promise of the Holy Ghost isithembiso somoya will oyingcwele bring it to you. sizabuzisa The kuwe promise of divine healing isithembiso will sempilo make somngcwele you well. siza kwenza Any divine promise of God, nasiphi and the na Bible said isithembiso that somngcwele sikaThixo. the word of God is a seed. ibhayibhile ithi ilizwi likaThixo The yimbewu. word of God is a seed. ilizwi likaThixo yimbewu Whatever we need, brother, nantoni na is isithi nayo locked up mzala. in the word. Ivalelwe You must apha just elizwini. know funeka wena what wazi part of the word to plant. ukuba for what yeyiphi situation you are ilizwi faced with. oyityala kwimeko ojongene nayo The solution is here.
isisombululo silapha. Plant the word Tshala ilizwi for your solution. for That's why when isisombululo the sakho. enemy comes in like a flood, Yiloo nto xa you uthaba don't lusiza start njengamaza, shaking, brother. awuqali You ungcacazela know the word ukuzalwana. of God Uyalazi ilizwi is likaThixo. powerful. When Linamandla. it's taken by Xa faith, lithathwa faith ngokholo. has got muscles. Ukholo Faith has lunezoso. got chest on the, you've got hair on the chest. Ukholo lunomoya Faith, brother, has esifubeni. got big muscles. Ukholo lunezoso It, ezikhulu. it can take whatever Ingathatha nantoni comes na in front of it. emanalo emelana nalo. You come and approach it Iza ujongane nalo by faith ngokholo because it's a seed. ngoba luyimbewu. Now listen to this. Ngoku mamela le nto. He said in the other quote we read, Uthi kwesinye isicathulo besisifundile, if you plant the word of God, uba utyala ilizwi likaThixo, Christ's life in you, ubomi bukaKristu it will kuwe, produce Christ. buzobonakalisa uKristu. Says that seed, Laa mbewu the Son of God seed. imbewu engunyana kaThixo. Says the Son of God word seed Unyana kaThixo imbewu will produce a Son of God word seed. uzabonisa unyana kaThixo imbewu But welizwi. I'm closing. Ngoku But ndiyavala. he says the seed is the word of God. Kodwa uthi imbewu lilizwi likaThixo. In the beginning was the word, Ekuqalekeni and the word ilizwi. was with God, Ilizwi belikunye and the word noThixo. was God, Ilizwi and the word belinguThixo. was made flesh. Ilizwi lenziwa So the inyama. word is the seed. Ngoku ilizwi The yimbewu. seed is the word. Imbe- What are you imbewu planting in lilizwi. you? Into You are oyitsalayo planting kuwe. the word. Utyala You can't ilizwi. plant a cucumber Awukwazi and utyala expect a icucumber, corn. ulindele umbona. What are you planting in you? Le nto uyityalayo The kuwe, word of God. ilizwi likaThixo. What are you going to reap? Yintoni ozoyivuna? The word of God. Ilizwi likaThixo. Where? Phi In you. apha kuwe. So you become. Ngoku wena yiba, You will become ngoku wena uzoba the word of God. lilizwi Let's likaThixo. read it in Matthew chapter 13. Masifunde kuMateyu chapter 13. Matthew chapter 13. kuMateyu chapter 13. Verse 37, sister. Verse 37, tate. He answered and said unto them, He that soweth the good seed is the Son of Man. That's Christ. Waphendula ke wathi kubo, lo uhlwayela imbewu entle ngunyana womntu. The one that soweth the good seed Lo uhlwayela imbewu entle is the Son of Man. ngunyana womntu. Verse 38. Verse 38. The field is the world. Intsimi ke lihlabathi. The good seed are the children of the kingdom. Imbewu ke entle ngonyana bobukumkani. You remember the seed is the word. Uyakhumbula imbewu But here the lilizwi. seed are the children of the kingdom. Kodwa apha imbewu Because the children of the ngonyana kingdom have become the bobukumkani. word. Ngoba onyana bobukumkani The balilizwi. seed has become seed again. Imbewu iphinde yaba You imbewu plant kwakhona. corn, Utyala and at the umbona. end you harvest corn. Ekugqibeleni When you ufumana plant the word umbona. of God in you, Utyala ilizwi likaThixo what is going to kuwe. be harvested at the end Into ezofika will be the word of ekugqibeleni God. izoba lilizwi likaThixo. Says, but the tares are the children of the wicked one. Umdiza ke ngonyana bongendawo. The enemy that soweth them is the devil. Utshaba ke olawuhlwayelayo wona ngumtsholi. The harvest is the end of the world, Ukuvuna ke kukupheliswa kwehlabathi. and the kwephakade reapers eli. are the angels. Abavuni ke zizithunywa zezulu. The reapers are the angels, Abavuni ke zizithunywa zezulu. both heavenly angels Zonke ingelosi and zasemazulwini earthly angels. nengelosi Because zasemhlabeni. we are reaping. Ngoba siyavuna. We are reaping the good seed. Sivuna imbewu eyinhle. This message comes to separate, brother, Lo myalezo and ufikelele put the good ekuhluleni, seed aside. wokususa imbewu That's why he elungileyo says, ecaleni. You ministers, Yilonto sithi nina hunt for my balungiselele, bride. khangelani We come as umfazi wami. reaping angels Siza ngengelosi to go ezivunayo. at the harvest time, Ukuya kwixesha the lesivuno. time of the end, Ixesha lesiphelo. to get the good seed. Ukufumana imbewu Where enhle. the word Apho has ilizwi become word. liphinde lalilizwi. Seed has Imbewu become seed again. imbewu kwakhona. That's why, brother, Yiloo nto mzalwane. if you want faith, Uba ufuna ukholo. I'm closing with this. Ndiyavala ngale ndawo. Whatever you want. Nantoni na oyifunayo. Abraham says, Umzalwane uBranham uthi the big part of our faith eyona nto inkulu kukholo lwethu is mental faith.
lukholo lwengqondo. So what is he saying? Uthetha ukuthini? It may not have come to the heart yet. Ingaba ayifikanga enhlizweni. Plant it right in the Kodwa mind. yityale apha engqondweni. Think on these things. Cinga kwezi It's zinto. going to drop to the heart at some point. Izahla ngelinye ixesha lithile But make enhlizweni. sure your thoughts Kodwa qiniseka iingcingane are zakho centered on the word of God. You are planting the right seed. Utyala imbewu You may eyiyo. not have felt it here yet, but Awukayifumani plant it in the head. kodwa yityala It's apha going to engqondweni. drop to the heart. Izahla yenhlizweni. By that I'm saying, Ngaloo you nto may ndithi, not feel it yet. ungangayibi namizwa yayo ngoku. You may not feel it yet, Ungangabi namizwa yayo ngoku. but plant it in the head. Kodwa yityale apha entloko. Think on it. Cinga ngayo. Stay with it. Hlala nayo. Amen. And it's going to come to pass. Iza kwenzeka. Because the seed Ngoba imbewu is the carrier of life. ngumthwali wobomi. That's why the Bible says, Yiloo nto iBhayibhile isithi in him was life. kuye bekukho ubomi. And that life is very powerful. Oba bomi bunamandla It will kakhulu. produce the Buzovelisa life that is in itself. ubomi obukuye. Let's plant the word in our lives. Masityaleni ilizwi. Let us be ebomini bethu. serious about the word. Masibe serious ngelizwi. That word will come to pass. Elo lizwi lizozalisekiswa. God bless you. Inkosi inisikelele. Let's give God the hands of praise. Masinikeni inkosi uzuko. We are coming to a time of prayer. Siza kwixesha I lokuthandaza. want us to rise to our feet Ndicela simeni ngeenyawo zethu. and sing a song. Sicule iculo. I want to live the way you want me to live. I want to give until there's just no more to give. I want to love, oh, love till there's just no more love. I can never outlove you, Lord. I want to live I want to live until Jesus wants me to live. I want to give until there's just no more to give. I want to love, oh, love till there's just no. Yes, I can never. Want to live all the way Jesus wants me to live. I want to give until there's just no more to give. I want to love, oh, love till there's just no more love. I can never. Let's sing it for the last time before we get to a time of prayer. I want to live. Yes, the way He wants me to live. I want to give until there's just no more to give. I want
us pray. Amen. So sweep over my soul, sweet Spirit, sweep over my soul. My rest is complete while I sit at your feet. Sweet Spirit, sweep over my soul. Sweep over my soul. Sweep over my soul. Sweet Spirit, sweep over my soul. my rest. My rest Is complete while I sit at your feet, sweet Spirit, sweep. Let's sing it for the last time as Pratanabantu comes forward to close the service in prayer. Amen. Sweep over my soul, sweep over my soul, sweet Spirit, sweep over my soul, my rest is complete while I sit at your feet, sweet Spirit, sweep over my soul. Let's bow our heads. Let's close our eyes. masithobeni inhloko zethu siqimeleni. Mighty Heavenly Father, Lord Jesus Christ, you are Jehovah of the Old Testament. Yes, Lord Father, you are Jesus of the New. You are the Alpha, the Omega, the beginning and the end, the lily of the valley, bright morning star. Oh, we thank you, Lord Jesus Christ, for this day, Lord Father, Lord God. We thank you, Lord Jesus Christ, just to be, Lord God, under, Lord God, to comes under this roof, Lord Father. Lord Jesus Christ, just to be, Lord God, in your house, Lord Father. Lord Jesus Christ, hearing your word, Lord Father. Lord Jesus Christ, Lord Father, Lord God, we know, Lord God, the more we hear your word, the more we read your word, we become the word. Moya engcwele Thixo olungileyo, siyabulela Thixo olungileyo. Moya engcwele ngabantwana bakho Thixo olungileyo. Siyabulela, Lord Jesus Christ, for the vessel that you've used, Lord Father, the pastor of the church. Moya engcwele, for we know, Lord Jesus Christ, he's an angel of the church, mighty Father. Lord God, Lord Jesus Christ, Lord God, we thank you, Lord God, Thixo olungileyo, for his life, Lord Father. Mighty Father, I pray, Lord God, that you bless him more and more. Strengthen him, Lord Jesus Christ. May you, Lord God, bless him, Lord God, physical, Lord God. Bless him, Lord God, spiritually, Lord Father. Give him wisdom, Lord God. Give him, God, more revelation, Lord God, of your word. More engcwele Thixo mzalfo, Lord God, we know, Lord Jesus Christ, the importance of revelation can never be overemphasized. Lord Father, I pray, more engcwele, saying thank you, Lord Father. Thixo olungileyo ngobomi bethu, Thixo olungileyo. Siyayazi Thixo olungileyo, nothing happens by a mistake to a believer. Thixo olungileyo, Thixo mzala ntoni, Thixo mzala ehlaya ebomini bethu. Moya engcwele Thixo mzala, you permit that, Lord God. Kuba Thixo mzala wena nguThixo. Moya engcwele izinto wena uzibona Thixo mzali. Thixo olungileyo ngoba zingekenzeki. Thixo mzala athi umprofeti wakho, Thixo olungileyo, you know the end from the beginning.
moya engcwele thina ingaqali, moya engcwele wena sowusazi isiphelo sayo, moya engcwele bulazi nolusuku Thixo mzali buyazi Thixo mzali noku bekuthiwa kwathethwa namhlanje akho nto Thixo mzali isitheleyo kuwe, moya engcwele zonke izinto zenzeka phambi kwakho amehlo, moya engcwele Thixo mzali siyakubulela Thixo olungileyo ngempilo zethu, siyakubulela Thixo mzali ngobomi bethu Thixo mzali xa siphila Thixo olungileyo kweli xesha Thixo mzali labantu abanervous Thixo olungileyo, kwixesha elimdaka moya engcwele, abantu abakhohlakeleyo mighty heavenly Father Lord Jesus Christ, abantu abanemisindo moya engcwele, kodwa Thixo olungileyo siyabulela ukufihlwa nguwe Thixo mzali kuko konke mighty heavenly Father. I pray mighty God for abantwana bakho naba Thixo olungileyo, moya engcwele mntanakho ngamnye ngamnye lapha moya engcwele, nguwe Thixo mzali osaziyo ngcono Lord God. I pray Thixo olungileyo lo unesidingo moya engcwele under this preaching Lord Father, I pray Thixo lamandla moya engcwele umnike Thixo mzali Thixo olungileyo okwakudingayo mighty heavenly Father. I pray Thixo olungileyo kuba ndikuthembile, ndiyazi wena uyawusenzela ngalo wasifela wasivukela uYesu Kristu igama, amen. God bless you, saints. You may take your seats. Nkosi nisikelele bangcwele singahlalani phansi. Amen. Take the name of Jesus with you. Nithathe igama lika Yesu kunye nani. As I've said, Brother Fortune will be buried this weekend. Njengokuba ndazisile umzalwane uFortune uzangcwatywa kule mpelaveki On Saturday. ngomgqibelo. Amen. So keep us in your prayers. Ngoku kwenisibeke emithandazweni. Some of us will be traveling there Abanye bethu bazobe besiya pha besiya kwela to cala go and attend it. Amen. uyo kuxhasa la ezankonzo. Hoping to be back in time.